Pamiętasz Nina? To jest prawdziwa. Do mnie. Kto jest gotowy do wyjścia? O, gotowy jest? Bartek, ja mam tak nie schodzi. Moje. Ej, wiesz co? Jan Paweł na pewno tutaj był. Nie, to jest wyrwa w ścianie. Ciekawe, co zrobię taką. Nie no, super tu jest. Jak byłem młodszy, to nie rozumiałem tak jak ty byłem. I teraz by dostał zapału. Mi się tak ma jest wysokości. Ja to się więcej nauczyłem niemieckiego niż na lekcji nie uczyłem. Szybko, głowę z tego kurza, Gdyby było ładne słoneczko, to był piękny, pogodny dzień, ona by nam...
Macie. Proszę zauważyć. Z każdej strony 4 musimy renesans, pałac w stylu renesans. A jak było? Panowie, było tak, że jakieś 530 lat temu królowie polscy uznali, że już nie chcą mieć nasi królowie odwieźć do Warszawy się przyjechali. A jak z Warszawy jechali na uroczystość, no wiecie, że jechali do Warszawy, pomimo tego, że mieszkali rezydowali w Warszawie, na wielkie uroczystości zwiedzali. Moi drodzy, pałac miał różne koleje losu, wielkie, wspaniałe, królewskie, dramatyczne, były wojny, były oblężenia, były pożary, były zniszczenia, byli 2 razy Szwedzi. One są zrobione pięknie. Natomiast cała ta konstrukcja, szafy, baza tych skrzydeł, to jest wszystko zrobione mocnym, twardym szelestem. Teraz proszę zauważyć, to jest druga połowa, w sprawie kronik. Nadchodził pomału renesans, wszystko szkolnowe, ale połowa przyjdzie, mieszko do się jedno z najważniejszych arcybieszków, jakie w Polsce mamy. To dlatego uważa kraju przez ten kościół przechodzą miliony ludzi z całego świata. Ten kościół siedzą, szukają, opowiadają, szukają. Niezwykły i absolutnie inny katolik. A jeszcze zerknijcie proszę, nie brają pięknej Marii Panny, a obróćcie puszkę do tyłu. Cała tam wszędzie wchodzą tych dekoracji, tych malowania. Dla nich proste pytanie, to my zawdzięczamy Kościoła. Wyobraźcie sobie, że wszyscy go znacie, oczywiście całe życie związane z Krakołem. Kiedy 130 lat temu przeprowadzono taki wielki remont kościoła wtedy, jeden z tych największych, to postanowiono dać kościołowi nowe malowidła, miejsce stary, fajny, nieczytelny, najlepszy i pan ma ten posiłek, to wszystko pomagali robić. Zobaczcie jeszcze raz na pięknym wystraszaniu o odprawowi, to oni robili razem zaprojektowali. Pani przez wieki dawali pieniążki na ten kościół i nadal dają krakowianie, mieszkańcy tego miasta, bo tak jak katedra na Wałbrzyszynach królów polskich, biskupów krakowskich, wielkie rody czelskie przyjmowały praktycznie, dawały pieniążki, aby postawiły szkoły, wszystkie dwa.